Serious earthquake this, man. Yo, brother, I'm afraid. No. Serious earthquake like this yet. Che, man. And the hardest one is what is? Shell on the whole place. Yo, a dance, the building a dance. Building a go drop. Yo. All who don't see it supposed to piss up themselves. Yo, a joke thing. Earthquake a serious. Whole heap a millions a man a lose, yuh know. It shook, yuh know. It done, man. Collapse, it collapse. Second floor and a first floor. Yeah, second floor. Yuh know? Inna first floor, yuh know. Mi a tell yuh, Clyde, nuh go no more up deh inna here, 'cause mi see a point up a go up inna here. Second floor, Jah. Gone down inna first floor. Nothing nuh do with current. Yeah, it gas dem, dem a Man house sink, mash up, crackle. Man house done to pussyclaat. Clyde, mi seh, man, if we nuh hospital, we a show yuh wah a gwaan. Man house, all di wall move, fucking thing. Gas dem, yeah. My man house done. Everything flat out, Clyde. Yo, mind dem blow up, yuh know. Gas dem deh deh so, dem all a leak. Yo, mind dem gas dem blow up pon yuh, yeah. The man house done, the man. I mean, I tell yuh, Jah, earthquake do this, yeah. Clyde. That's crazy. He said all the cashiers back.